بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على خير الورى والرسول المجتبى والنبي المصطفى والحبيب المرتضى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas dayn ha kapudi sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat iban salam ha jungjungan natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iban sin ahli niya, sarta' sin kawm kaluarga niya katan, dayn ha manga kasahabatan niya. In mahuli dayn didtu, in pangadjian natu' ha dum ini, kalabbihan sin dum sin Laylatul Qadar, iban bang hisiyu dayn ha manga tau amuin nakauna yadtu, atawa amuin bakas nakakita' sin Laylatul Qadar. Awn dayn ha manga kawl sin manga kamaasan natu' yadtu. Hati niya, bang dum Laylatul Qadar, awn dayn ha manga pangaddatan nila nakauna yadtu. Hati niya, amuin sampangun nila atawa kan lawagun nila in Laylatul Qadar. Pag'ubus awn naghimumungan, laung ta na dayn ha manga kasaan himumungan, sa' in yadtu pagmaapan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' in manga sila nakauna yadtu, wayruun pa manga kaaliman, kaguruhan natu' dakula' amuin mamiat kanila. Hati niya, bang kaw kunu' makakita', biya' nagjujuba puti', at ubus in pungut niya puti'. Na amuna yadtu kunu' in Laylatul Qadar. Hati niya, apasun nila yadtu magpalura'. Ini yadtu biya' manga himumungan sadja atawa kawl sin manga sila nakauna yadtu. Actually, in parkala' yadtu, wayruun kasabunnalan niya. In Laylatul Qadar bukun siya tau. Bukun siya unu-unu katan. Sumagawa', di' natu' da kaingatan di ha pangadjian natu' ha dum ini. Awn dayn ha manga tau nakauna yadtu. Amuin pini' ampa pini' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun isab sila dayn ha jumlahan sin manga kanabi-nabihan. Sa' in tanda' sin kamulya nila pa Tuhan, in sila yadtu nahinang sila yadtu biya' manunulat kitab dayn ha manga kahadis-hadisan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alim dakula', amuin dihilan sin Tuhan, bang biya' katu' ilmu', amuin nakabidda' dayn ha kaibanan. Bukun sila nabi atawa kan bukun sila rasul. Nabasa, amuin kiyabayta' ha lawm kitab, awn dayn ha manga tau nakauna yadtu, in bakas tuud nakakita' sin pagngānan Laylatul Qadar. So, di' natu' kaingatan bang unu in hantang atawa kan in dagbus sin Laylatul Qadar. Mula-mula in ayat Suratul Qadri, bang aku wala' nalupa. In Suratul Qadar, in sura ini panagnaan sura timurun pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam pagdatung niya madtu pa Madinatul Munawwarah. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 13 tahun siya nagpasampay sin agama Islam didtu ha Makkatul Mukarramah. 7 tahun in pagpasampay niya hipus. In ha lawm sin 10 tahun, bang biya' katu' amu in piyablik niya na in partawagan niya tungud pa agama Islam. Ha waktu man, nahinang parsababan, ha waktu man nakasud na pa agama Islam in Baginda Umar atawa kan in Umar ibn Khattab. Pag'ubus pagdatung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam madtu pa Madina, ha umul niya kulang-kulang na 43 tahun. Panagnaan ayat, panagnaan sura, timurun kaniya didtu man siya ha Madina, amuna in Suratul Qadar. Bang aku tuud wala' nalupa, nabasa ku kaina tafsir Qurtubi. So, in Suratul Qadar, ini ini balik agun sin katan. Dayn kātu'niyu maabut pa manga kaanakan taniyu. Agun balik yadtu sin manga sila katan. In maana sin ayat nasabbut ha lawm sin Qur'an, biya' manahan ta tu, biya' literal meaning, atawa laung niya amu in laung niya pagngānan amu in tafsir ma'ani. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Bunnal tuud in kami, nagparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyanaug namu' siya ha dum sin Laylatul Qadar. In damir pagngānan dii ini, amu in hu, in yadtu amuna in Qur'an mahamulliya. Bunnal tuud in kami, piyaturun namu', piyanaug namu' in Qur'an mahamulliya ha dum Laylatul Qadar. Amu in naug minsan. In kaasalan sin Qur'an didtu siya ha Lawhil Mahfuz. Diyā sin Jibril, iban sin manga kamalaikatan, biyubunyugan siya sin manga malaikat. Diyā nila butang minsan, dayn ha Lawhil Mahfuz, madtu pa langit dunya, pagngānan Baytul Izzah, yari nakabutang ha langit dampal mari pa dunya. In nagdā kaniya amuna in malaikat Jibril. In pagdā yadtu amu in dā minsan siya. Amu in katibusan sin Qur'an mahamulliya. Duun man siya ha Baytul Izzah, amu in langit dampal mari pa baba'. Inut-inut piyaturun ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 13 tahun didtu ha Makkah, iban 10 tahun didtu ha Madinah. So, 23 tahun, inut-inut piyaturun in Qur'an madtu pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, didtu man siya ha Madinah, ha lawm sin 10 tahun, panagnaan ayat atawa sura piyaturun kaniya amuna in Suratul Qadar. So, in maana dii ha ini, ha literal meaning, bunnal tuud in kami, piyanaug namu' atawa kan piyaturun namu' in Qur'an mahamulliya, dayn ha Lawhil Mahfuz, harap madtu pa Baytul Izzah, amu in butang minsan, dā minsan, ha dum siya Laylatul Qadar. Sa' wala' didtu tiyugila', 21 kasubangan, atawa kan 22, 25, 27, 29, way. Siya bayta' sadja ha dum Laylatul Qadar. Adapun in dum Laylatul Qadar, amuna in lima dum yaun. Nasabbut ku ha ini dum. 21, 22, 25, 27, 29. So, dum ini 21 kasubangan sin bulan Ramadan. In dum ini dum Laylatul Qadar. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagbayta', in ini patut natu' tuud biya' singuran atawa kan upihan. Ha dum sin Laylatul Qadar, in kaawnan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. In kaawnan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maabut man in Laylatul Qadar, amu in lima dum ini, bati' siya sakahaba' dum, di' siya magtug. Ha dum yadtu di' niya tugan. Pag'ubus pukawun niya, batiun niya in family niya, in anak asawa niya. وشد المئزر, in hinang sin Nabi magsadiya sila magtuyu' mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magsadiya. So, ini ini parkala' sisinguran atawa kan uupihan sin katan ummat Islam, subay kitaniyu magtuyu' bang awn dapat di' natu' tugan. Unu-unu na sadja tibayhuan sin ibadat mahinang taniyu. Labi awla in magbasa Qur'an, in magtahajjud, iban sin kaibanan pa. Tuyuan natu' yan. So, in maana dii sin qadar, in maana sin qadar dii ini, laung niya amu in dum salaggu'-laggu', dum mahabarakat. In maana sin qadar. Hambuuk maana sin qadar, amu in ha dum yaun biyantang biyuklad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hukuman niya. Nagbutang siya hukuman, ubus man ampa siya, ampa niya biyahagi. Ampa niya biyahagi, amu in hukuman jumatu ha lawm sin hangkatahun di ha lawm sin dunya ini katan. Hati niya biyantang in hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha dum yadtu, amu in mag-happen atawa kan jumatu ha lawm sin dunya ini, ha lawm sin hangkatahun. Pag'ubus ampa niya tiyukbal. Ampa niya tiyukbal in nag-happen niya tu katan, pa malaikat amuin upat malaikat atawa kan amuin uhanan sin manga malaikat amuin upat ini. Jibril, iban sin Mikail, iban sin Israfil, iban sin Izrail. Kabakan natu' siya ha tafsir Qurtubi. Awn kitab namayta' dugaing. Sumagawa' in makusug biya' ini tuud. Kabakan natu' siya ha tafsir Qurtubi, ha tungud sin panafsir sin Suratul Qadar. Mabasa natu' yadtu. Hisiyu-siyu dayn manga kaanakan amuin nangadji', amuin mabaya' magbasa, mag-ingat na. Kabakan niyu in lecture ku ini ha tafsir Qurtubi, ha tungud sin panafsir sin Suratul Qadar. Piyarrak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin kiyabayta' ha Suratud Dukhan, فيها يفرق كل أمر حكيم. Ha dum yadtu, ha dum sin Laylatul Qadar, atawa kan ha dum sin Laylatul Bara'ah, piyarrak amuin hukuman jumatu ha lawm sin hangkatahun, ampa biyahagi' piyarrak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubus ampa tiyukbal madtu pa upat malaikat. Bakas natu' na kiyapangadjian last manga lima dum dayn duun. Oh, amu laung niya, تسلم المدبرات. Hitukbal na in katan pakaradjaan, amuin mag-happen ha lawm sin hangkatahun pa upat malaikat, biyahagi'-bahagi' siya. Ini yadtu bakas natu' na na-lecture diha ini. Amu yadtu in maana sin qadar. Hambuuk sin maana sin qadar, ad-dayq. In dunya ini amuin ginlupaan ini, ha dum yadtu sumigpit in ginlupaan dayn ha sabab sin taud sin malaikat amuin piyaturun sin Tuhan mari pa dunya. Luwag sin ginlupaan ini. Bukun sadja di katu' ha Pilipinas, katilingkal sin dunya. Dayn ha sabab sin taud sin malaikat yadtu, sumigpit in kalupaan. Sumigpit in ginlupaan dayn ha sabab sin taud nila. Na, in maksud sin manga malaikat yadtu wayruun dugaing, magpasampay sadja sin kasalam-salaman pa ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha dum Laylatul Qadar tumtuma niyu, wayruun mag-happen mangi' dunya, way. Labi-labi na pa manga bariman. In kungug manga bariman kasajahitraan iban sin kasalamatan katan. Ini yadtu bakas dayman sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولما دنا وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. Ha waktu man masuuk na in kawapat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in Nabi Muhammad nagtangis iban nasusa siya. So, laung sin Tuhan, "Ya Rasulullah, mayta' kaw, unu in biya' piyagtangisan mu? Unu in piyagmasusa mu?" In sambag sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hangkan aku nasusa, sarta' nagtangis. Bang sawpama in aku mawapat na, andu' hisiyu na in magpasampay sin kasalam-salaman, kasalamatan dayn ha Tuhan harap pa manga ummat ku?" Amu yadtu in piyagmasusa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna in katurun sin Suratul Qadri pa Nabi Muhammad. Amuin ha panunga' sin ayat, تتنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. Ha dum laung niya Laylatul Qadar, ayaw na kaw masusa. Ha dum sakahaba' dum sin Laylatul Qadar, panaugun ku mari in manga malaikat mari pa dunya, pa ginlupaan. Biya' sin nasabbut ha kaibanan panafsir, in taud sin malaikat di' siya maitung, in tanda' niya sumigpit in ginlupaan dayn ha sabab sin taud nila. Unu in maksud sin manga malaikat yadtu? Iyagad sin Tuhan in dayman sin Nabi Muhammad. Ha way na in Nabi Muhammad, laung ta na pa waktu natu' bihaun, awn na 1443 tahun, wala' na in Nabi Muhammad. Sa' masi awn nagpapasampay mari kātu'niyu, amuin kasalamatan, pasalam, dayn ha manga kasalam-salaman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab ini yadtu bakas piyangayu' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amuna in manga malaikat. من كل أمر. In tiyap-tiyap pakaradjaan atawa mission sin manga malaikat yadtu, salam. Magpasampay sila sin kasalam-salaman dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawn pa ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha kiyabayta' sin kaibanan ulama, wayruun makapin dayn ha ummat sin Nabi amuin nag-iibadat, amuin Muslim sabunnal, buwat malaingkan in sila katan, sapuhun sila sin malaikat ha dum yadtu. Wayruun laung ta na manga biya' katu' amuin malipas dayn kātu'niyu. Wayruun. Ini yadtu janji'. Janji' yadtu. Parjanjian ha antara' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, in junjungan natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, in dum in maana sin qadar ini, in dum Laylatul Qadar, amu biya' katu', ini in salaggu'-laggu' gifts ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in hambuuk dum yaun, kalimbangan niya in ibadat sin manga sila Bani Israil. In Bani Israil, amuna in anak apu' sin Nabi Allah Yaqub. In Nabi Allah Yaqub, bang aku wala' nalupa, anak sin apu' sin Nabi Ibrahim. In ama' niya hi Nabi Allah Ishaq. Hangkan laung niya Bani Israil, hati niya in yaun dayn ha manga panubu' jurriya, anak apu' sin Nabi Allah Yaqub. Hati niya, amu in manga sila nakauna dayn ha ummat sin Nabi Muhammad, nakauna dayn kātu'niyu. Kita' niyu, nasabbut ha lawm sin tafsir Qurtubi. Karna' laung ku, bang awn dayn ha manga kaanakan amu in dimurungug, amu in manga sila nagpapangadji', matuyu' mangadji'. Kitaa niyu, mag-research kamu ha tafsir Qurtubi. In tafsir Qurtubi, in ngan sin amu in tau yaun, in ngan niya hi Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi. Ubus in tafsir niya pagngānan siya Tafsir Qurtubi. So, in muallif atawa in author kaniya amuna in tau yadtu. Hi Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi. 10 volume. Kabakan niyu 10 volume. Volume umbul 10. In tafsir sin Suratul Qadar. Laung sin Imamul Qurtubi, ha panafsir niya, ha tafsir, laung sin kitab niya, atawa ha panafsir niya, awn didtu biyutang niya tū tumpukan dayn ha Bani Israil. Nakapag-ibadat pa Tuhan nakabidda'. Nakabidda' in ibadat nila dayn ha katan. Amura kuman in di' nila sadja kasapawan, in ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hambuuk parkala' nasabbut niya ini. وقال علي وعروة, laung sin Ali, laung sin Baginda Ali, iban hi Arwa, manga sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أربعة من بني إسرائيل. Siyabbut sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha manga sahabat niya, amuin manga sila dayn ha Bani Israil. Amuin panubu' sin Nabi Allah Yaqub. Biya' katu' manga anak apu' na sin Nabi Allah Ibrahim. Awn dayn kanila yadtu, nakapag-ibadat sila 80,000 شهرا. فقال عبدوا الله 80 سنة لم يعصوه طرفة عين. Awn upat katau dayn ha Bani Israil, nakapag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin 80 tahun. 80 tahun. 80. قد عبدوا الله 80 سنة. Hati niya 80 tahun. Nakapag-ibadat sila 80 tahun, amuin upat katau ini. Sa' in pag-ibadat nila sawasa. لم يعصوه طرفة عين. Ha lawm sin 80 tahun sila nag-ibadat. Wala' sila nakapagmaksiyat pa Tuhan minsan hangkakullap mata. Bima'na, wayruun tuud lamud, wayruun tamak taguktuk sin pag-ibadat nila. Native. 80 tahun. Hisiyu in upat tau in nasabbut dayn ini? Hikaisa nasabbut hi Ayyub. Amuna in Nabi Allah Ayyub. Hikaduwa, amuna hi Zakariya. Nabi Allah Zakariya. In hikatu ini bukun siya nabi, pagngānan hi Hadskil. Hi Hadskil. Hambuuk riwayat in Hadskil, siya na in bana hi Masita. Amuin babai, amuin magsusudlay ha anak sin Piraun, pagsakali, amu in iyan niya, paghulug sin sudlay dayn ha lima niya, iyan niya, "Bismillahi ta'isa Piraun." Ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man mabinsana' da hi Piraun. Ubus in anak niya nagsumbung, biya' katu'. Laung niya, awn laung niya Tuhan mu dugaing dayn kan ama'. Sabab in Piraun nagdaawa siya Tuhan. Nagdaawa siya Tuhan in Piraun. Oh. Pag-ubus, pagka biya' yadtu nasabbut niya, "Tagnaan ku ha ngan sin Allahu Ta'ala, bang man majuljana ra, mabinsana ra hi Piraun, ha waktu kahulug sin sudlay yadtu." Laung sin bata'-bata', "Mayta' laung niya, awn pa Tuhan mu dugaing dayn kan ama'?" Laung niya, "Awn Allah." "Mabaya' kaw laung niya hibayta' ku kan ama' in biya' bayta' mu yadtu?" Laung niya, "Awn. Di' aku mabuga'." "Baytai laung niya ama' mu." Na pag-asubu sin Piraun kaniya, baytaan niya. Na laung niya, "Bunnal na kaiyan aku biya' yadtu." Sabab laung niya in Tuhan, ini kaw bukun ku Tuhan. In Tuhan didtu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan ku, Tuhan mu, Tuhan sin katan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in punishment kaniya, liyaruk siya pa lawm sin kawa'. In masi ta, liyaruk siya pa lawm sin kawa', nagbubukal, liyutangan lanam in kawa' dakula' yaun. Ampa siya hiyulug pa tu pa lawm, iban sin anak niya. Katan. Sampay imabut in last madtu, bang katu' in last biya' tu liyaruk, amuna in anak niya sibi'-sibi', amu in nagdurulug kaniya. Ha waktu man sa amu in sung na hilaruk, bang biya' katu', amu in bimbang iban sin lasa niya amu in anak niya sibi'-sibi' yaun. Bang biya' katu' biya' nag-alang-alang siya biya' yan. Namiss ra in bata'-bata' yan. Laung niya, "Ina', bang in kiyabimbangan mu aku, ayaw kaw magbimbang. Laksun aku pa lawm sin kawa' yaun, bunnal tuud ini kaw kasabunnalan." In anak sin masi ta yadtu, naitung siya hambuuk bata'-bata', amu in sibi'-sibi' pa, infants pa yaun. Sa' nakabichara siya, in saldik niya maghimung biya' sin tau maas. Ha lawm sin kitab Mi'raj, awn nasabbut didtu, amu in kitab Mi'raj, amu in old nakauna yadtu. Awn 12 bata'-bata' nakabichara sibi'-sibi' pa. Hambuuk didtu amuna in anak sin masi ta. In bana niya hi Hadskil. Hadskil. In hikaupat niya ini, amu in tau nakapag-ibadat 80 tahun, amu in wayruun tamak taguktuk sin ibadat nila, dayn ha Bani Israil, amuna in pagngānan hi Yusha ibn Nun. Amuna in Nabiullah Yusha, anak sin Nabiullah Yunus. In Jinnun, piyagdanglayan amuna in Nabiullah Yunus. Amu in tau, hambuuk nabi bakas natun sin ista'. So, awn anak niya pagngānan hi Yusha, nabi yadtu. Na upat tau ini, hi Ayyub, hi Zakariya, hi Hadskil, iban hisiyu pa? Hi Yusha, anak sin Nabiullah Nuh. In Hadskil ibnul Ajud, anak siya hi Ajud, in Hadskil. In manga tau ini suysuy sin Nabi Muhammad ha manga sahabat niya. Dimatung mawn in Jibril, kissa niya ha Nabi Muhammad, ubus in Nabi nanuysuy sa manga sahabat niya. In yadtu dayn ha ijin sin Tuhan. Sa' malugay, malayu' in ut sin Nabiullah Yaqub iban sin Nabi Muhammad, malayu'. Bukun pila ngaibu tahun. Sa' in nanuysuy madtu Jibril, dayn ha kabayaan sin Tuhan, ubus in Nabi nanuysuy. Na laung niya awn dayn ha manga ipun sin Tuhan, in sila ini sakup sin manga Bani Israil, anak apu' sin Nabiullah Yaqub, nakapag-ibadat sila pa Tuhan, 80 tahun, wayruun tamak taguktuk niya. So, in manga sahabat nasusa sila biya' katan. Biya' katu' amu in biya' mainggit sila, in kabayaan nila amu in yadtu, mahinang nila isab. In problema didtu, in ummat sin Nabi Muhammad, hawpu' in umul niya. Hawpu', sa' piyagbin sin Nabi, in kamaumuhan pangumulan sin ummat ku, haut sin kanuman iban sin tuwan. Haut sin kanuman iban sin kapituan. In yadtu 80 tahun. So, di' nila yadtu abutan. Bang biya' katu', biya' makuan sila tuud yan unu baun. Piyagmasusa nila, mabaya' sila in yadtu, singuran nila sa' makatantu sila di' nila yadtu kasinguran. Ha pangumulan sadja, sa' mahupay pangumulan nila. So, nasusa in manga sahabat. Walaupun in Nabi Muhammad, nasusa isab siya. Dayn ha sabab yadtu, piyanaug sin Tuhan in Nabi Allah, in Jibril alayhi salam mawn pa Nabi Muhammad. Nagdara siya amu in Suratul Qadar. Ampa biyassa, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Sabunnal tuud in kami, piyaturun namu' in Qur'an ha dum sin Lailatul Qadar. Ubus ampa nangasubu, وما أدراك ما ليلة القدر. Unu in Lailatul Qadar yaun? Unu in biya' katu' biya' unu tuud siya? Unu in makawa' mu didtu biya' manga benefits atawa biya' ini katan? Biyayta' sin Tuhan, ليلة القدر خير من ألف شهر. In dum Lailatul Qadar yaun, amu in hangkarum sadja. Bang kaw nakapag-ibadat, in pahala' niya labi marayaw dayn sin 1000 bulan. In 1000 bulan, 83 tahun iban 4 bulan. In 4 taud amu in Bani Israil yadtu, amu in anak apu' sin Bani Israil, nakapag-ibadat sila 80 tahun da. 80 tahun da. Na laung sin Jibril, baytai in manga ummat mu, pasannanga sila, pakuyaga in pangatayan nila. In 4 taud dayn ha Bani Israil nakapag-ibadat, ha lawm sin 80 tahun, wayruun tamak taguktuk niya, in ummat mu ya Muhammad, bang sila makapag-ibadat, hangkarum sadja amu in simabu ha dum Lailatul Qadar, in pahala' hidil sin Tuhan kanila, in pahala' nila labi pa marayaw dayn sin 1000 bulan. Labi pa marayaw dayn sin 83 tahun iban 4 bulan. Allahu Akbar. So, kaya bang biya' katu', in kitaniyu, hangkarum da yadtu, kiyasapawan natu' magtuy in ibadat nila. Hangkan natu' in Nabi Muhammad, bang dum Lailatul Qadar magtuy siya mag-ibadat. Di' siya magtug pa kaadlawan, batiun niya in family niya. Mayta', amu yadtu in bayad niya. Na, hikaduwa didtu parkala' nasabbut ha lawm sin tafsir Qurtubi, ha? Hambuuk sultan isab dayn ha Bani Israil. In namayta' yadtu, Nabi Muhammad. وقال كعب الأحبار. In namayta' didtu hi Ka'ab. Magriwayat sin hadis. Laung hi Ka'ab, namayta' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siyabbut niya, awn hambuuk sultan ha jaman yadtu, dayn ha Bani Israil, nagjihad siya pa Tuhan, hambuuk sultan dayahan sa' nagjihad siya. Iyusal niya in kawasa niya, iban sin kabuhi' niya, nagjihad ha tiranan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin 1000 bulan. Ha lawm sin 1000 bulan in sultan ini nagjihad siya. So, in puunan niya biya' ini, laung hi Ka'ab ibn al-Ahbar. Laung niya in sultan, ha waktu man siya nagsultan didtu ha kawman sin manga Bani Israil. Biya' katu' nakaangan-angan siya. In ha lawm sin angan-angan niya, "Ya Allah, in kawasa ku ini, biya' katu' amu in bilang hambuuk sultan, amu in dihil mu kāku'. Mabaya' aku," laung niya, "in kawasa ku ini, usalun ku siya. Usalun ku siya, amu in magjihad ha tiranan mu." Sabab nauna timbunu', nauna timbunu' ha antara' sin Muslim iban sin bukun Muslim. So, in sultan yaun nag-angan-angan siya, hati niya in kawasa niya, iban sin anak, iban sin panubu' niya, iban sin baran niya, usalun niya ha pagjiharan karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, rijiki' siya sin Tuhan. In rijiki' kaniya sin Tuhan anak, 1000 anak usug ballug-ballugan. 1000. Wala' na siyabbut ha lawm sin kitab, ha tafsir Qurtubi, bang pila in asawa niya. Basta dihilan siya sin Tuhan anak, 1000 usug. Pagka siya nakaangan-angan, in kawasa niya, iban sin baran niya, iban sin alta' niya, usalun niya magjihad ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, rijikian siya sin Tuhan anak 1000 usug ballug-ballugan. Ha waktu man limasag in anak niya yaun, amu in 1000 yaun, tiyunay niya, biya' amu in bang katu', biya' amu in janji' niya pa Tuhan yadtu. Sarta' naglalaggu', naglalaggu' na in bunu'. Nagbunu' siya. First, timagna' siya nagbunu'. Pag-abut pa in hangkabulan, miyatay in anak niya hambuuk. Hambuuk. Pag-abut pa sa hangkabulan, miyatay na isab in hambuuk. Oh, in lugay niya nagbunu', nagparrang, atawa nagjihad, 1000 bulan. Tiyap-tiyap bulan, hambuuk anak niya in mapatay. Ha lawm man sin 1000 bulan yadtu, 1000 anak niya miyatay katan. Sa' patay sila ha pagbunuan. Allahu Akbar. In laggu' sin parkala' yadtu. Tiyap-tiyap bulan, awn hambuuk anak niya masahid. Pag-abut bulan, hambuuk isab masahid. Sampay imabut siya nagjihad 80, unu ba ini, 1000 bulan, 1000 isab in anak niya miyatay, wayruun nakapin katan. Last siya ra kuman, ampa siya nagbunu'. Ha waktu man siya nagbunu', pakatala, pakatala. Nagbunu', biyunu' siya iban sin sadtu, sampay siya nasahid, nabunu' siya. Miyatay in tau yaun. In alta' niya katan, piyaggastu niya ha tungud sin pagbunu'. Karna' sin agama, karna' sin Tuhan. Ha waktu man bayta' sin Nabi, miyatay siya ha inding. Miyatay siya biya' katu' ha firing line, halaman sin sadtu. Similawak in manga sahabat. Iban sin pagtangis nila. Biya' katu' sakbasa, ya Allah. Sakbasa in tau yaun. In kawasa niya, diya niya, biya' yusa niya pagbunuan, in anak niya sampay miyatay nasahid yaun, in 1000 anak niya, in last baran niya nasahid. Sa' biyantug sin Nabi Muhammad. In sahalga'-halga' kamatay tudju pa Tuhan, amuna in hambuuk tau mujahidin, nagjihad siya karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun karna' sin dunya, sa' karna' sin Tuhan, pag-ubus wala' na siya nakabalik bini pa bāy niya. Miyanaw siya nagbunu'. Pagsakali wala' siya nakabalik, bima'na nasahid siya ha firing line. Biya' katu' nagsadja sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, wayruun na laung niya makaliyu dayn didtu?" Laung sin Nabi, "Wayruun na." In makaliyu amura in hambuuk isab ini. Hambuuk tau mujahidin, ha, pag-ubus awn alta' niya, nanaug siya dayn ha bāy iban sin sinapang niya, atawa kan laung ta sanjata niya, ubus in alta' niya, diya na pa isab. Nagjihad siya, ubus in alta' niya, piyanabang niya pa hipaggastu tungud sin magjihad. Pag-ubus, wala' siya nakabalik pa bāy. Iban sin amu in alta' niya uway. Amu yadtu laung niya in nakalabi dayn didtu. So, sibu'-sibu' na mujahidin. In hambuuk nagjihad, wayruun alta' niya, baran niya sadja, miyatay siya. In labi dayn didtu, bang kaw taga alta', diya mu in alta' mu yan sin baran mu. Nagjihad sampay wala' na kaw nakabalik. Piyagbantug katu' sin Nabi Muhammad. Wayruun na kamatay makaliyu dayn didtu. Hangkan piyailuhan ha lawm sin Qur'an. In manga sila mujahidin, wala' sila miyatay uway. Sa' in sila naglain sadja hulaan. Biya' na sa parati gimuwa' dayn hambuuk lawang, simud siya pa hambuuk lawang. In tanda' sin kahalga' iban kalagguan sin darajat, amu in mapatay kaw ha pagbunuan karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu in sultan ini, ha, nagjihad siya, diya niya in anak niya 1000. 1000 anak niya diya na nagjihad. Iban sin alta' niya, ha last minute, atawa kan ha kahinapusan, sampay baran niya na in nasahid. Hangkan yadtu similawak in manga sahabat katan nagtangis. "Ya Rasulullah, هل تدري ثوابه؟" Ya Rasulullah, kaingatan mu bang biya' diin in pahala' yadtu? Kaingatan mu unu, bang biya' diin laggu' sin pahala' niya? Laung sin Nabi, di' ku kaingatan. Pag-iyan sin Nabi, di' ku kaingatan, simusa in Nabi Muhammad, mas labi simusa in manga sahabat niya. Dayn ha sabab yadtu, piyanaug sin Tuhan in malaikat Jibril. Diya niya in Suratul Qadar madtu pa Nabi Muhammad. Biyasa. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Bunnal tuud piyanaug namu' in Qur'an ha dum Laylatul Qadar. Ubus iyasubu yudjian, وما ليلة القدر. Unu laung niya in bang biya' katu' in darajat, in martabat sin Laylatul Qadar yan. In sambag sin Tuhan ha lawm sin Qur'an, ليلة القدر خير من ألف شهر. In dum Laylatul Qadar, bang nakapag-ibadat ha dum yadtu in ummat sin Nabi Muhammad, in bayad sin ibadat niya labi pa marayaw dayn sin 1000 bulan. Allahu Akbar. So, dayn didtu, wala' simusa in manga sahabat. Agad in kitaniyu katan. Amu in sultan nagjihad yadtu, ha lawm sin 1000 bulan, in alta' niya diya na nagjihad, in anak niya diya na nagjihad sampay nasahid in manga anak niya, sampay baran niya. Unu ba ini? Kalabihan natu' siya yadtu. Ha ibadat natu' hangkarum sadja. Ha dum ini bang kaw mag-ibadat biya' yadtu, kalabihan biya' yadtu. Because in namayta' in jimanji' Tuhan iban sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu in hikatu nasabbut dayn ini? Amuna pagnganan hi Sam'un Al-Ghazi. In yadtu kiyabayta' kaibanan kitab. Sa' di ha kitab tafsir Qurtubi, ngānan in katan yadtu, amu in tu grupu yadtu. Amu in upat katau dayn ha Bani Israil, iban sin hambuuk sultan dayn ha Bani Israil, Iban hi Sam'un Al-Gaji, dayn di isab ha Bani Israil. In Sam'un Al-Gaji, bang biya' katu' ngānan siya. Hi Sam'un Al-Gaji, bang biya' katu' in hāti sin Al-Gaji, warrior. Hi Sam'un, bang biya' katu' bubunu'. In tau ini hambuuk siya dayn ha manga awliya, bukun siya ordinary tau, wali. Awliya siya. Oh, hi Sam'un Al-Gaji. Nagbunu' siya ha lawm sin 1000 bulan da isab. Sakahaba' adlaw. Way paghundung yadtu, adlaw-adlaw magbunu'. Oh. Pag'ubus adlaw-adlaw magbunu' sa' duun mag-ibadat siya. Magtahajjud, magtasbih, magjikir katan. Hambuuk yan wali Allah. In Sam'un Al-Gaji, ha waktu siya nagbunu', ha lawm sin 1000 bulan, 83 tahun iban sin 4 bulan, wayruun sinapang niya, way pakukus niya. In pakukus niya, lihyu jamal. Biya' katu' amuin pais unta' atawa bahibu sin unta' yaun. Pagsugpat-sugpatun niya biya' yan. Biya' hantang biya' amuin liyulubid yaun. Amu yadtu in pakukus niya. Ubus di' siya pagdaugun magbunu' di'. Sakahaba' magdugpak magbunu' biya' yan di' siya pagdaugun. Sabab in siya ha lawm siya, biya' katu', malaggu' tau, iban makusug, iban maisug, iban ha lawm siya pamanahala' sin Tuhan. Sabab wali. Na bang siya magbunu', kiyabayta' hambuuk, na di' siya tuud maghajat biya' manga pagkaun yaun, di' siya magsusa. Bang sawpama siya uhawun, amuin tumu' dayn ha kuwan niya yadtu, ha pungut niya yadtu biya' yan. Tubig yadtu. Tubig. Amuin bang biya' katu', amuin nakalandu' in tabang niya. Sa' siya mag-inum biya' yan. Di' na siya magkatubig. Atawa magluun pa biya' manga kantin niya yaun, biya' manga sundalu. Di' na. Damikkiyan ha waktu man siya hapdiun, awn gumuwa' dayn ha bagaang niya pagkaun. Amuin tibuukan, amuin fried chicken niya. Sa' siya magkaun, di' siya maglutu', di'. Di', sabab wali yaun, wali. Di' siya maglutu', di' siya maghajat, magbiyaw, maglaul, di'. Yaun na sa duun-duun. Minum siya yaun in pag-inum, miyamagad kaniya. Damikkiyan in pagkaun niya yadtu da isab. So, in kahupuan didtu, bukun ha lawm sin pila tahun siya nagbunu' biya' katu', nakalandu' ba in biya' kuwan niya, unu ba ini, in susa sin manga kapir, sabab di' nila pagdaugun, di'. Malapnas. Bang biya' katu', in manga tau, in manga kuntara nila, in manga kapir, yadtu di' sila makabaus, di' sila makaatu. So, naghinang sila pikilan. Naghinang sila pikilan. In Sam'un Al-Gaji, in asawa niya bukun Muslim, Christian. In siya Muslim, awliya siya yaun, awliya. Sa' in asawa niya bukun Muslim. Pag-ubus, paggabi yadtu, sakahaba' bunu' di' siya pagdaugun, di' siya magkamatay. Naghinang titipuhanan, pikilan, akkal pikilan, in manga sila kapir yaun. Kiyadtu niya in asawa niya. Bang biya' katu', hi Sam'un Al-Gaji bana mu. In kami ini, taymanghud mu, ha bukun Muslim. Bang biya' katu', something biya' yadtu. Mamikilan kaw. Miyari kami kaymu, nag-isun kami manga nakura' ini katan, dihilan namu' kaw alta' mataud. Bang man sadja mapatay mu hi Sam'un Al-Gaji, amuin bana mu yaun. In sambag sin asawa niya manga tau yadtu, laung niya di' ku siya kakausan bunuun. Sabab laung niya in bana ku, laung niya, bukun yan na kuwan, biya' katu' powerful yaun. Oh. Di' magkamatay, di' siya, biya' katu' di' pag-ukun, lagutun, di' pagtimbakun yan, di'. Something biya' yadtu, biya' manga laung ta waktu biya' yaun. Na laung niya di', bukun ikaw in daakun na mamunu' kaniya, babai kaw. Sa' in pangayu' namu' sadja kaymu, bang siya matug na haluk-halukan, hukuti siya. Bang siya kahukutan mu, di' na siya makahibal, kami in mamunu' kaniya. Bijaksana yadtu, sa' mag-agad iban sin sīn. Sīn. Na in kahupuan didtu, in nakawa' in asawa niya. Limabi didtu, in agama niya, dayn sin amuin lasa niya bana niya. Kiyalabi yadtu. Na natug in sa manga dakula' yaun. Biya' katu' manga kanyamun yaun. Na iyukutan niya na in Sam'un Al-Gaji. Paghukut biya' yan, biya' katu', pagbati' biya' yan sin Sam'un Al-Gaji, laung niya asawa niya, laung niya, "Hisiyu in nangukut kāku' ini?" Laung niya, "Aku in nangukut kaymu." Hangkan ta kaw hiyukutan, biya' katu' hikasīn ta kaw, hikausaha ku. Oo. Hāti niya, سددتك بربح بك. Hiyukutan ta kaw karna' hikausaha ku. Sabab dihilan siya alta' mataud. Na, in Sam'an al-Ghazali nag-concentrate siya hangkatiyu'-tiyu', nabugtu' magtiyu'. Amu in laggu' sin lubid nagkabugtu'-bugtu' magtiyu' katan. Pag-adlaw miyadtu in babai pa manga kafir. Na laung niya wayruun, na amu in lubid dihil niyu yadtu, wayruun, nothing. Na laung niya bukun lubid, piyarahan sila kadena, biya' basi' na yaun, kili-kili yaun. Ha second night, natug na isab in Sam'an al-Ghazali, iyukut na sin asawa. In piyangukut na bukun na lubid, sa' kadena. Biya' manga pag-isaw manga kapal yaun. Sa' tu. Biya' pagkukuan sin manga kuan na, manga bilaggu' na biya' kuan na sa' tu, biya' min muk siya kuan. Damikkiyan pagbati' man sin Sam'an al-Ghazali, laung niya asawa niya, "Hisiyu in nangukut kāku' ini?" Laung niya, "Aku." Sabab laung niya, "Makasi na aku kaymu." Oh. Na, piyaspasan niya biya' yan. Damikkiyan, pagpaspas niya yadtu nabugtu', nagkautud-utud in basi' yadtu katan. Kautud-utud. Na namung na in Sam'an al-Ghazali, giwa' na in sikreto. Hangkan yadtu in Islam, ayaw mu tuud guwaa in sikreto manga kapir. Sabab awn waktu yadtu. Misan biya' ini, misan sila bagay mu, unu, may bagay mu, naglasa na kaw biya', nagsumadja kaw. Awn waktu tipuhun da kaw. Hangkan ha Islam, ayaw niyu guwaa in sikreto niyu ha manga sila bukun Muslim. Yadtu asawa niya. Asawa, biya', kiyahatihan ta in suuk sin magtiyaun. Ha? Sa' giwa' na in sikreto didtu. Nirang biya' katu'. Bang parkala' dunya ini, parkataan dunya, way laung niya sa makamatay kāku', wayruun. Way laung niya makahukut kāku', way. Sa' laung niya bang amu in buhuk ku ini, uturun amu in pangukut kāku'. Minsan biya' diin kusug ku, di' ku atu mabugtu' pa, di'. Na in Sam'an al-Ghazali kiyabayta' didtu, وله ثمانية جوائب من شعره. Awn siya walu sapid buhuk niya. In tiyap-tiyap sapiran, sumadsad pa baba', pa lupa', pa siki niya. In haba' sin buhuk niya. Siya sapid pa. Walu sapid biya' yan, ha? Hambuuk yadtu biya' hipamunu' niya da isab yadtu, bang nili, biya' ngun katu' biya' kaunun niya biya' in kuwan. Na laung niya bang buhuk ini mautud, hipangukut kāku', minsan biya' diin kusug ku, di' ku atu kapuklasan. Di' siya mautud. Na natug na in Sam'an al-Ghazali. Bang biya' katu', biya' kiwan sin babai yadtu tu, biya' katu', amu yadtu in sikreto niya. Natug man siya haluk-halukan, gunting in upat kuwan yadtu, jawaib. Amu in upat sapid iyutud. Biya' katu' manga gunting basi' yan, biya' gunting dakula' yan. Nautud na yan. In duwa sapid yadtu piyanghukut niya ha siki sin banan niya, in duwa sapid piyanghukut niya ha lima sin banan niya. Na pagbati' sin Sam'an al-Ghazali, biya' katu' maynaat na. Pagkita' niya biya' yan, in piyanghukut kaniya bukun na lubid. Bukun na kadena sa' buhuk niya. Ampa niya piyaspasan, nag-concentrate siya biya' yan. Wayruun, di' niya mautud, di'. In kaupuan didtu, dimagan in asawa madtu pa manga kapir. Pagdagan madtu pa manga kapir, na mayta', yadtu in bana ku kiyahukutan ku na, ampa siya kiyawa' madtu sin manga kapir. Ubus diyā siya pa hambuuk biya' bay dakula' yaun. Biya' katu' biya' manga, awn sa biya' pagmimitingan nila biya' dakula' bay. Ubus awn didtu foundation biya' katu' hag, semento dakula', atawa kan basi'. Didtu siya hiyukutan. Makusug yaun, biya' katu' biya' makan Hercules yaun. Kusug. Didtu man in Sam'an al-Ghazali, ampa nila binasa, ginisan pa minsan piyaminasa nila kan Sam'an al-Ghazali. In last didtu, inigan. Inigan in higad simud niya hiyuyaan, in dila' niya hiyuyaan, in mata niya liyugit, in ilung niya damikkiyan hiyuyaan, in duwa taynga niya. In katan gulamay lima niya, ubus lima niya iyutud, biya' sin sikiyan damikkiyan. Kiyajja' tu parayaw. Biya' katu' biya' pamauli nila. Amu in dugal nila yadtu, bukun na pila tahun magbunu', sila sadja in mapatay, di' yaun makamatay. Isa-isa niya ra yaun, in Sam'an al-Ghazali. In tanda' sin pamaruli nila. Ha waktu man na biya' hāti in Sam'an al-Ghazali, wayruun na in katan, sa' buhi' siya, wala' siya miyatay. Utud na in katan yadtu, sa' wala' siya miyatay. Dayn ha kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha biya' hāti man in hal niya, in Tuhan Rabbul Alamin nagwahi madtu kaniya, wali yaun. Laung niya, Sam'un, unu laung niya in kabayaan, unu laung niya in kabayaan mu, hinangun ku kanila yan. Wala' sa imiyan, "Ya Allah, pataya sila," way. Sa' in piyangayu' niya, "Ya Allah, andu' dihili aku kusug. Dihili aku kusug, pagka ikaw in tagdapu sin katan, bang man laung niya majugjug ku amu in katu', amu in building ini." Oo. Yukutan siya tu marayaw biya', amu in biya' basi' yaun. Iban sin buhuk niya pa, yadtu piyangukut kaniya. Bang man laung niya majugjug in building ini, sarunduun, dihilan siya kusug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in usug, bang in kusug niya tagna' 10, nahinang manga 1000. Oo. Na ampa siya nag-concentrate. Ampa na yutung, amu in piyangukut kaniya lima niya sa jikil, jugjug niya. Pagjugjug niya yadtu, amu in laggu' sin biya' kuwan yadtu, biya' amu in katu' building yadtu. Yaun na in katan amu in kapil na puun. Nagmaas bata' usug babai. Amu in katu' nangita'-ngita'. Oh, sampay in asawa niya kaagad da didtu. Jugjug niya. Pagjugjug niya yadtu, nalubu in building yadtu. Miyatay in katan, nakura' sin manga kapil, sin tindug niya, sampay asawa niya miyatay katan-katan, nag-agad. Paglubu yadtu, amu in katu' kiyadaganan, kiyagipitan. Wayruun na kapil, amu in suku amu in dayn duun katan. Nalappas in Sam'un Al-Ghadi. Paglappas niya, biyalik sin tuwan amu in anggawta' niya katan yadtu. In bakas yutud yadtu, bakas biya' siyaplungan katan yadtu, biyalik katan. Iban sin kasambu sin baran niya, makusug pa dayn sin nakauna. So, wayruun na bunu', sa' miyatay na in manga nakura' sin kapil yadtu. Wayruun na, na-liberate na in pagbunu'. Puas dayn didtu, unu in hinang hi Sam'un Al-Ghadi, miyadtu siya nagbalta pa pag-imba. Nag-ibadat siya, wala' siya limamud ha lawm sin daira yaun. Sa' piyag-imba siya. In lugay niya, nagjihad siya ha lawm sin 1000 bulan, 83 tahun iban 4 bulan, nagbalta pa isab siya lugay niya ha gimba, 1000 da isab bulan. 83 tahun iban sin 4 bulan. In pag-ibadat niya ha gimba biya' diin, مع قيام ليلها وصيام نهارها. Dumdum magtahajjud siya, adlaw-adlaw puasa siya. Ha lawm sin 83 tahun iban 4 bulan, puasa siya adlaw-adlaw. In tuyu' niya nag-ibadat. Pagsakali puas dayn didtu, na awn in bunu' naukab. Miyagad siya nagbunu' sampay siya miyatay on the spot. Nagjihad siya, ubus nag-ibadat siya, pag-ubus, nasahid pa isab siya. Martil, laung sin English. Amu in salaggu'-laggu' pahala' sin kamatay iban ibadat. Amu in mapatay kaw ha halaman sin sarju'. Imulak da isab in manga sahabat in pagtangis nila. "Ya Rasulullah, kaingatan mu in kuwan, in pahala' hidihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kan Sam'un Al-Ghadi?" Laung sin Nabi, "La adri, di' ku kaingatan." Dayn ha sabab yadtu, nasusa in Nabi, nasusa in manga sahabat niya. Timurun in Jibril alayhi salam. Nagdara siya ayat pa Nabi Muhammad, amuna in Suratul Qadar. Pagpakuyag yadtu ha Nabi Muhammad, iban pagpakuyag niya ha manga ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, agad in kitaniyu katan. Laung niya, ليلة القدر خير من ألف شهر. In ibadat sin ummat mu ya Muhammad, in ibadat mu iban sin ummat mu, ha dum sin Laylatul Qadar, in pahala' niya didtu ha Tuhan, labi pa marayaw dayn sin 1000 bulan. Labi pa didtu. Na, so di ha ini, awn di hadis, ini bang biya' katu' hadis qudsi siya. Sabab Tuhan ta Rabbul Alamin mismu in nag-message pa Nabi Muhammad, direct. In Qur'an, awn antara' sin Nabi iban sin Tuhan, amuna in Jibril. In hadis qudsi, kalam sin Tuhan sa' direct madtu pa Nabi Muhammad. Basahun ku kaniyu in parkala' ini. Amu in, bang biya' katu', amu in kamatunan tuud sin amu in biya' pahala'. Sabab in nasabbut ha lawm sin Qur'an, ليلة القدر خير من ألف شهر. In ibadat sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha dum sin Laylatul Qadar, hangkarum da yaun, in tungbas niya atawa kan in pahala' niya, labi marayaw dayn sin 1000 bulan. Bukun magsibu' iban sin 1000 bulan. Sa' labi marayaw dayn sin 1000 bulan. So, di ha ini, minsan aku pagbasa ku biya' na ku, at least, idihil ta ini biya' pangadjian, i-share. Kita' mu, ha? ليلة القدر خير من ألف شهر. Sampay pa kahinapusan niya ayat. فبعد ذلك عبد الله ألف شهر مع قيام ليلها وصيام نهارها فضرب بالسيف في سبيل الله، فبكى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اشتياقا لذلك. Ubus man siya nagjihad ha lawm sin 1000 bulan, nagbunu' iban sin satru'. Ampa siya nag-ibadat, nagbalta pa isab, in lugay niya 1000 bulan. In pagbalta pa niya, bukun sadja biya' ordinary pag-ibadat. Dumdum magtahajjud siya, wayruun pagtug niya. Adlaw-adlaw puasa siya. Ha lawm sin 83 tahun iban sin 4 bulan. Ha waktu man naukab in bunu' magbalik, miyagad siya nagbunu', nag-uhanan atawa nagnakura', sampay siya miyatay ha firing line. Oh. Na, dayn ha sabab yadtu, timangis in manga kasahabatan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ishtiyaqan lidhalik. Biya' katu', biya' mabaya' sila tuud, amuin makawa' nila biya' in pahala' yadtu. Kasinguran nila. Oo. فقالوا يا رسول الله هل تدري ثوابهم؟ In pamung sin manga sahabat katan, "Ya Rasulullah, unu kaingatan mu bang biya' diin in laggu' sin pahala' hidihil sin Tuhan kan Sam'un Al-Ghazi?" Ha biya' hāti in hal sin pag-ibadat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقال لا أدري. Laung sin Nabi, "Na," laung niya katu', "sorry, di' ku kaingatan." فأنزل الله جبرائيل عليه السلام بهذه السورة وقال يا محمد أعطيتك وأمتك ليلة القدر العبادة فيها أفضل من عبادة 70,000 شهر. Misan aku naajaib aku pagbasa ku ini. Pagka biya' hāti in kahalan sin manga sahabat sin Nabi nagsusa sila, piyaturun sin Tuhan in Jibril. Bukun ti hadis qudsi, piyaturun in Jibril. Diya in amuin sura yadtu. Suratul Qadar da isab. Na, ampa siya baytaan. Laung sin Jibril kaniya, nagbayta' in Tuhan mu, ha, ya Muhammad, hidihil ku kaymu in Suratul Qadar, iban sin ummat mu, iban sin ummat mu, العبادة فيها, in ibadat sin ummat mu, ha dum sin Lailatul Qadar yan, أفضل من عبادة 70,000 شهر. Labi mahalga', labi marayaw tudju pa Tuhan, dayn sin ibadat 70,000 bulan. Bukun 1000 bulan. In nasabbut ha lawm sin Qur'an, ألف شهر. Labi marayaw dayn sin 1000 bulan. In 1000 bulan, 83 tahun iban 4 bulan. Sa' in message diya ini, in wahi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa Nabi Muhammad, siyabbut diha ini, in ibadat sin ummat mu ha dum yan, ha, labi afdal. Bukun labi marayaw, labi afdal, أفضل من عبادة 70,000 شهر. Labi afdal tudju pa Tuhan, dayn sin 70,000 bulan. Na time misan niyu kunu'. In 83 years and 4 months, time is 70,000. Di' sa tuud maitung di'. Bihadtu in kahalga' sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ummat sin Nabi Muhammad, hawpu' in pangumulan niya. Biya' katu', malamma in baran niya. Bukun biya' sin kusug sin manga nabi nakauna tu, biya' malaggu' in baran biya' yan. Bukun. Sumagawa' in ibadat sin ummat sin Nabi Muhammad, tiyu'-tiyu' malaggu'. Tungbasan siya, hinangun siya malaggu'. In sibi'-sibi' ibadat sin ummat sin Nabi Muhammad, malaggu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tiyu'-tiyu' waktu, humajat siya waktu mataud, malugay. Hangkan natu' kiyumpara, kiyumpare. In ibadat sin ummat mu, O Muhammad, ha dum sin Lailatul Qadar, labi marayaw tudju pa Tuhan, dayn sin ibadat sin Bani Israil, sin anak apu' sin Nabi Allah Yaqub, amu in limugay siya 1000 bulan. In karum da, hi-compare mu pa 1000 bulan, labi pa marayaw in katu'. So, di ha ini, ha wahi ini, piyaraggus sin Tuhan pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in ibadat ta ha dum sin Lailatul Qadar, bukun biya' sin 1000 bulan. Labi marayaw dayn sin 70,000 bulan. Allahu Akbar. Magdapa'-dapa' in ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siyugpatan niya yadtu, I mean message yadtu. Laung niya, وقال بعضهم يا محمد ركعتان في ليلة القدر خير لك ولأمتك من ضرب السيف 1000 شهر في زمن بني إسرائيل. Bang kaw nakasambahayang duwa rakaat tahajjud, duwa rakaat ta. Tiyugila' di tahajjud. Bang laung niya in ummat mu nakapagtahajjud duwa rakaat da. Amu in duwa rakaat yadtu, labi pa marayaw tudju pa Tuhan dayn sin Bani Israil bakas naglagut, nagbunu' iban sin sadtu, ha lugay niya 1000 bulan. 1000 bulan kaw magbunu', agun dum adlaw. In ummat sin Nabi Muhammad duwa rakaat da tahajjud. Labi pa tuud marayaw dayn sin amu in pahala' ha manga sila mujahidin, dayn ha Bani Israil, amu in nakapagjihad sila 1000 bulan, 83 tahun iban sin 4 bulan. Oh, so, in kahinapusan lecture natu' dayn ini, hisiyu in bakas nakakita' sin Laylatul Qadar? Oh, hisiyu? Na awn tuud tartantu kiyabayta' lawm sin kitab. Ha kitab Riyadus Salihin, amu in siyulat hi Imamun Nawawi, mismu siya, hati niya biyayta' didtu in nakakita' Imam Nawawi, Imamun Nawawi. Iban sin hambuuk isab tau kiyabayta' hambuuk kitab pagngānan siya hi Abu Yazid Al-Bastami. Abu Yazid Al-Bastami, iban hi Imam Nawawi, sila duwa ini in bakas nakakita' sin Laylatul Qadar. Bukun ini biya' manga suysuy atawa hinang-hinang sadja. In Imam Nawawi mabasa niyu manga kaanakan ha kitab niya, amu in Riyadus Salihin atawa Sharhu Riyadus Salihin. Mabasa niyu didtu, in bunnal tuud hi Imam Nawawi bakas niya kita' in Laylatul Qadar. Damikkiyan hi Abu Yazid Al-Bastami, namayta', kita' ku laung niya in Laylatul Qadar, salugay sin kabuhi' ku marratayn, nakaruwa. Nakaruwa bakas niya kita'. In Imamun Nawawi nakaminsan na. So, basahun ku kaniyu. In Imam Nawawi, kita' niya in Laylatul Qadar nakaminsan ha umul niya 7 tahun pa. 7 tahun. Sa' minsan biya' ha yan in baba' sin pangumulan niya, in tau ini miyulliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun pilang gatus ngaibu hadis nasulat niya. Bukun pila kitab in nahinang niya. Hi Muhyiddin, in ngan niya hi Muhyiddin Ibnu Sharaf An-Nawawi. So, pagdanglayan siya hi Imamun Nawawi. Bukun pila kitab, amuin kitab authenticated ha Islam, amuin nasulat niya. Laung sin Imamun Nawawi, bang wala', bang aku, kiyalupahan ku siya biya' ku di' ku nara. Ha umul niya 7 tahun, kita' niya in Laylatul Qadar. Hambuuk dum laung niya natug aku, natug siya ha higad hi ama' niya, nagdaig siya bisan ama' niya. Sa'bu siya 27 kasubangan sin bulan Ramadan. Natug siya ha higad hi ama' niya, fantabahu faj'atan. Pag-abut man sin tunga' dum, limabi tiyu'-tiyu', nakabati' siya biya' bigla' yaun. Nakabati' siya biya' bigla'. Oh. Ubus ampa siya simib. Nagbangun siya, ampa siya kimita'. Kita' sin Imamun Nawawi, amuin sahaya yadtu, ad-daw. Hati niya in daw ini labi sa dayn sin nur. Oh. Amuin biya' similak biya' amuin tunga' dum sa simawa similak. Hatta mala'a, hatta yamla'ud dar. Sampay laung niya nahipu'. Amuin hula' yadtu, hambuuk hula' yadtu, biya' katu'. Sin tigid lum bitu-bitu, biya' katu'. Simaplag amuin biya' sahaya yadtu. In sawa niya. Sa kaw in dum, nahinang biya' adlaw. In sawa niya. Siya mismu in namayta' hi Imamun Nawawi. Pagput niya biyati' na hi ama' niya. Ha waktu man piyukaw na hi ama' niya, piyukaw sin ama' niya in katan pamili niya ha lawm sin bāy yadtu. Laung sin Imamun Nawawi kan ama' niya, laung niya, "Ama', unu laung niya in sahaya? ما هذا الضوء الذي ملأ الدار؟ Unu laung niya in sahaya amuin limakab bang biya' katu', simaplag in sawa niya. Sampay bang biya' katu', amuin, bang biya' katu', kiyakuanan niya, biya' kiyasaplagan niya amuin katilingkal sin amuin biya' hula' yaun." So, mabiya' manga ta imus ini, ha? Atawa kabiti. Nalatag yadtu sin suwat yadtu. Timindug in ama' niya iban sin ina', iban sin manga taymanghud niya katan, ampa sila kiigmita. Wayruun kakitaan nila, way. Way kita' nila. Sa' biya' hadtu in bayta' kaniya hi Imam Nawawi. In Imam Nawawi di' siya magpuputing. Bata'-bata' pa, nasulat na, na-memorize na in Qur'an. Oh. In Imamun Nawawi kiyabayta' ha kitab Riyadus Salihin, biya' makatu', marugal magpanun kaniya manga bata'-bata', marugal. Sabab mayta', in hikarugal kaniya biya' katu', dahun siya magpanayam, di' siya magkuan, di', bukun ba tu biya' purpose niya? Hati niya in kaniya magpasadja Qur'an biya' yan. Magtabang siya kan ama' niya magtinda, magdagang sin dagangan biya' yan, di' siya masasat biya' yan, sa' in time niya sa Qur'an. Dahun siya sin manga bata'-bata' maglangug in baytun, di' siya mabaya'. Di' siya mabaya' mag-enjoyment maglangug. Sa' in kaniya magpasadja sin Qur'an. Sampay piyara siya pa Makkah. Nag-isun in manga tau masun, in bata' ini, awn tuud biya' susungun niya. Oh, laung niya ini, laung niya, bang biya' katu', di' na Tuhan, kabayaan sin Tuhan, bukun kabayaan ku. Piyapangadji' siya biya' katu'. Sampay siya timalus nangadji', naka siya bukun pila degree. In Imamun Nawawi. Ha umul niya 7 tahun kita' niya in Laylatul Qadar. Pag-ubus, ha waktu man nagbangun in ina' ama' niya sin manga taymanghud niya, wayruun kakitaan nila. Sa' masi siya nag-iyan, "Ama', ina', wayruun kita'-kitaan niyu ba yan?" Na, laung sin ama' niya, "فعرفت أنها ليلة القدر." Laung sin ama' niya, hambuuk na sa biya' katu', biya' maingat, tagapanghati. Laung niya, "Kaingatan ku na in kita'," laung niya, "sin anak ku ini, amuna in Laylatul Qadar." So, in Laylatul Qadar kita' sin Imamun Nawawi, bukun siya tau. Bukun tau na maas, laung ta na, mahaba' in bungut niya, biya' sin Santa Claus, pag-iyanun nila yaun. Iban sin gamis niya puti', bukun, sa' biya' tu siya. Sahaya. Damikkiyan in Abu Yazid Al-Bastami, mismu sa kita', "رأيت ليلة القدر في نفسي في حياتي مرتين." Kita' ku laung niya in Laylatul Qadar, ha lugay ku buhi' nakaruwa. Two times. Sa' wala' niya i-explain bang unu in kita' niya, way. Sa' kita' niya nakaruwa. In Abu Yazid Al-Bastami, selected tau yan, bukun ordinary tau, bukun. Biya' da kan Imam Nawawi. Mura-mura namu' in pangadjian kiyadihil namu' manga kaanakan, in Laylatul Qadar bukun siya tau. Sa' bang kaw piyaksaan didtu, makakita' kaw biya' sin kita' sin Imam Nawawi. Sa' in patantun natu' didtu, ha dum Laylatul Qadar, in manga malaikat simigpit in ginlupaan ini, magpasampay sin kasalam-salaman pa kabayan sin katan Muslim. Biya' katu' salam duwaa dayn ha Tuhan, kasajahteraan kaniyu, kasalamatan kaniyu. Wayruun laung niya ha dum yan mag-happen kangian ha tau bariman, way. In katan dumatung kan ha dum yan, katan karayawan katan. Because amu yadtu in mission sin manga malaikat. Hangkan sila nanaug mari pa dunya, biya' katu' tiyunay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in janji' niya ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayaw na kaw mabimbang sin parkala' kamatay mu, iban sin parkala' sin manga, amin manga, unu ba ini? Amin manga ummat mu susungun, minsan kaw nawapat na, O Muhammad, in malaikat papanaugun ku madtu pa dunya, magpasampay sin salamata atawa kasalam-salaman dayn kāku', ha dum siya Laylatul Qadar. Mura-murahan, bang man pa pagbarakatun kātu'niyu in dum ini, dum Laylatul Qadar, bang in kitaniyu nangahagad, iban nangaku kitaniyu ummat sin Nabi Muhammad, siyunguran natu' in hinang sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Nabi Muhammad ha waktu man dumatung na in dum Laylatul Qadar, 21, 22, 25, 27, 29, ha dum yadtu أحيا الليل. Magbati' siya, pag-ubus, وأيقظ أهله. Ampa niya batiun isab in manga family niya. وشد المئزر. Dahun niya in anak asawa niya, in anak apu' niya katan, magtuyu', mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha dum sin Laylatul Qadar. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.